Nekkini dɣa ɣef wayakini ad wen-iniɣ lɛid amerbuḥ, anda tebɣum tilim, ladɣa wid i ɣ-d-ittabaɛen, yettwalin ama d srid, le direct, neɣ d la vidéo i d-yettuɣalen mbeɛd la vidéo, melmi ifuk le direct, automatiquement, ayen i d-newwi yettuɣal, c'est une vidéo, tettwalim-tt, llan wid yettwalin leqdic-nneɣ, umbeɛd tisaɛtin mbeɛd, neɣ azekka-nni, neɣ wayeḍ, neɣ wayeḍ, tettɣima, ɛla kulli ḥal, di YouTube, anda tzemrem ad d-twalim, u ad teslem d acu i d-yellan, ama d isallen, ama d wid i d-ittawin ṛṛay-nsen, i d-issawalen, i d-iqqaren, i d-ittaken tiktiwin, i d-ittawin ṛṛay-nsen, voilà. Donc, c'est une technologie d lɛali-tt, d ayen lɛali yexdem YouTube, isemḥen akk i yimdanen bac ad qedcen, ad fken ṛṛay-nsen, ad ssiwḍen ttṣawar ɣer tamiwin yemxalafen n ddunit, ad sduklen wid i d-yettabaɛen le même sujet, le même thème, neɣ, voilà, ça dépend kul yiwen, aṭas les catégories i yellan di YouTube, yella le sport, tella tudert n yal ass, l'économie, amxaṣem, les polémiques, akked wayen nniḍen. C'est un monde d leɛǧeb, leɛǧeb deg wacu i d-yekcem. Nekkini, gar wikini akkit, d luluf, d luluf i yesɛan la chaîne web, nekkini seyyaɣ ad d-fkeɣ akka yiwet, amek ara d-nini, ad d-nini yiwet tewwurt, neɣ balak tawwurt bezzaf, ṭṭaq, d ṭṭaq akka d amecṭuḥ, anda i d-nettawi ɣef tmurt n Leqbayel, ɣef la JSK, ɣef adal en général, nettɣima-d, nettawi-d isallen mkul ass. Yiwen n lweqt, aṭas n wid i ɣ-ittabaɛen, nettawi-d ayen mi nezmer. Taggara yella-d wayen d-yellan, tura ur nettezzi ara fell-as, ad t-nettu. Mazal llan wid iḥemmlen leqdic-nneɣ, ad s-iniɣ lɛid-nwen d amerbuḥ, tanemmirt-nwen imi teqqimem, tettwalim-d leqdic-nneɣ, lbaraka f leqlil akken qqaren, u diɣen c'est des conditions, ça dépend amek i tteddunt tlufa. Llan wid yettwalin umbeɛd la vidéo, xas ur d-ttilin ara en direct, ttwalin umbeɛd la vidéo, leqdic-nneɣ. Donc voilà, d acu ara wen-id-iniɣ.